ʻOtua Māfimafi, ko e aoniu koe. Ko e taupotu mai mo e taukakapa. Ko e kamataʻanga mo e aofangatuku. Ko e ikuʻanga mo e ngataʻanga, ʻi he meʻa kotoa pē ʻi langi mo māmani. Mau lau monū, mau taʻimālie ʻiate koe, ke tau kamata ʻetau foʻou ni, pea mo e tataki ʻoku ke fai mei langi na. Mālō hoʻo tāpuaki ʻa Tonga. Ula ko e fielelei ʻa homau tuʻi ko Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Tupou mo Haʻa Moheofo. ʻOku laumālie pē houʻeiki ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e kau taki lotu mo e ngaahi siasi, kae ʻumaʻā e ngaahi fakamaʻunga ʻo e nofo ʻa kāinga. Pea ʻikai ngalo ai he ʻofa ʻa e ʻAfiona homau puleʻanga, ʻEiki Palēmia mo e Kapineti mo ʻene ngaahi potungāue. Kuo hiki e laʻā ʻo e taʻu ni, pea kuo fakahekeheka mo e kau folau. Kuo fokotuʻu mo e ngaahi taumuʻa mo hono ngaahi kaveinga folau, kae ʻumaʻā e ngaahi taulanga ʻoku mau ʻamanaki ʻe foua ʻe he folau ʻa e siasi he taʻu ni. Pea ʻoku mau lotu atu ke vaʻe vaka pē ho Laumālie ʻe ʻOtua ʻi he vaha mo e ʻatā, kae ʻumaʻā e ngaahi toafa ʻo e taʻu foʻou ni. Fakaili e tauala, pea ke maʻimoa mei taumuli, kae holo ʻa e folau. Pea neongo e ngaahi fisi ʻo e naua mo e ngaahi peau tā ʻo e vaha, ka te mau loto lahi pē, he te ke ʻi vaka pē mo kimautolu. Tāpuaki mai ʻa e lelei kotoa pē kuo mau lotu mo hūfia he uike lotu ʻo e taʻu ni. Pea ka ai ha tō ki tuʻa, ʻEiki ē, tau vakaua pē muʻa. Pea ke ke maluʻi ʻa Tonga, pea mo e siasi, mo homau ngaahi fāmili ʻi he taʻu foʻou ni. Lilingi mai ā hoʻo kelesi ʻo tali ʻa e polokalama ni, ke vaka atu ai ʻa e lotu mo e ʻofa ki he loto fale kotoa pē ʻo siʻi kau Uēsiliana ʻoku meʻa mai ki he fakahohaʻa ni. Mau fai e lotu ni he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki he fale fakamafola lea, mo e ngaluope. Kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni, ko e Half Hour mo e kau Uēsiliana, ʻa ia ʻoku fakaongo fakauike atu ai maʻa e kakai ʻo e siasi ʻa e poupou fakalaumālie, ngaahi ongoongo mo fanongonongo ʻo tufaki ʻi he ʻOtu Tonga pea mo tuʻapuleʻanga. Fakafetaʻi pea mālō he kei lākoifie ʻa ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi he kei laumālie houʻeiki ʻo e fonua, Palēmia mo e Puleʻanga, Palesiteni mo e kau taki lotu faka-Kalisitiane. Kae lelei ai ʻa e Tonga kotoa pē ʻi hotau fonua ni, hotau ngaahi kāinga kotoa pē, pea mei tuʻapuleʻanga mo ʻotu muli. Ko e efiafi Falaite 7 eni ʻo Sānuali, taʻu foʻou kuo tau kamata, 2022, pea fakafetaʻi he kei muʻa vaka ai pē ʻa e ʻOtua ʻi he folau ʻa e vaka ʻo e siasi, ʻo tau tūʻuta malu ai ki he uike kamata ʻo e taʻu. Tau fakafetaʻi ai he kei fakalaumālie e tangataʻeiki Palesiteni, pea mo e fohe ʻo e vaka ʻo e siasi, ʻa ia ʻoku ʻi heni ke fakahoko atu ʻa e fuofua Half Hour ʻo e taʻu foʻou ni, ʻi he talatalaifale fakatauhi sipi ki he kakai ʻo e siasi, mo e fakataukei fakalaumālie ʻi he kamataʻanga ʻo e māhina foʻou ni. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fakafofongaʻi atu e polokalama Half Hour, e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ʻa e talitali loto fiefia ko ē mo e fakamālō tomuʻa ki he ʻEiki ʻo e taʻu ʻi he fakakoloa tāpuaki moʻui maʻau, pea tau tūʻuta moʻui mai ai ki he kamataʻanga ʻo e taʻu foʻou ni. Ko e lotu mo e talamonū ʻa e polokalama ni, tauange mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi ke muimui atu maʻu ai pē, ʻo lotolotoi he feituʻu na, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ki he Fale ʻo Tupou, puleʻanga, fonua mo e siasi ʻi he taʻu ni. Fakamālō atu. Kae kehe, te u muʻaki fakaongo atu ha ongoongo mo ha fanongonongo mei he polokalama ni. Hili ko ia ʻe fakahoko atu ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi ʻa ʻene fakataukei fakatauhi sipi mo talatalaifale maʻa e Siasi ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu foʻou ni. Naʻe fakamonuka ʻi he pongipongi ʻaneafi, Tuʻapulelulu 16 ʻo e māhina ni, ʻa e fale nofoʻanga ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻi Mataika, Tongatapu. ʻA ia naʻe fakahoko ʻa hono ouau lotu ʻo tataki pē ʻe he Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Tongatapu, Faifekau Tēvita ʻAfumalila ʻOfahulu. Pea ʻi he fakatatau ki he fakamatala ʻa e taha ʻo e kau mēmipa ʻo e Siasi, Kifisitoni Sukulu, ko e fale nofoʻanga ko eni ʻa ia kuo fakamonuka, naʻe langa mo huufi ia ʻi he 1987. Ko e lava eni ʻa e taʻu ʻe 35 mei ai, ʻa ia ʻoku hanga atu ai e Siasi Uēsiliana ʻo Mataika ke toe langa ha fale nofoʻanga foʻou maʻa e faifekau ʻo e potungāue ni. Mei he Potungāue Ako Fakakalisitiane, fiefia ke kau fakataha mo e ngaahi fakafetaʻi kuo fakahoko atu mei he polokalama ni, pea mo e ʻofa lahi atu mei he Potungāue. ʻOku ʻi ai ʻa e kole ki he kau faifekau mo e kau pule lautohi faka-Sāpate, kae ʻumaʻā e kau fai lautohi faka-Sāpate, naʻa tau kau ʻi hono pailateʻi ʻo e nāunau tokoni ki he silapa, pe ko e teaching aids. ʻE fakahoko ai pē ʻetau fakataha ki hono fakamāʻopoʻopo fakaʻosi ʻo e nāunau tokoni ʻi he taimi 6 efiafi ʻo e Falaite kahaʻu, ʻa ia ko hono 14 ʻo Sānuali, ki he ngaahi faiʻanga fakataha naʻe ʻosi kole atu. Ko e ngaahi faiʻanga fakataha ʻoku ngāue pehē ni: ko e ʻuluaki ko Tatakamotonga ʻUluaki, ʻe kau hake ki ai ʻa Tatakamotonga ʻUluaki, Haʻasini, Pelehake pea mo Fātumu. Faiʻanga fakataha hono ua ko Teʻekiu, ʻe kau hake ki ai ʻa Teʻekiu, Haʻatafu, Haʻutu pea mo Fatai. Pea ko e faiʻanga fakataha hono tolu ko e ʻŌfisi Toketā Molitoni, ʻe kau hake ki ai ʻa Siaʻatoutai, ʻIsileli, Kolofoʻou, Kolomotuʻa, Tuʻatakilangi, Haveluloto, Longolongo, Sopu ʻo Tāufaʻāhau, Fanga ʻo Pilolevu, Ngeleʻia, Mataika, Taʻehāloto mo Maʻufanga. Fakatokangaʻi ange ʻa e kau pule lautohi faka-Sāpate, kae ʻumaʻā ʻa e kau fai lautohi faka-Sāpate ʻoku fiemaʻu mou kau mai ki he fakataha ko eni, nautolu ko ia kuo ui atu. Tau monū atu ai pē ki he ngāue ʻo e taʻu ni mei he Potungāue Ako Fakakalisitiane ʻa e Siasi. Maʻu heni pea mo e fanongonongo lēsisita mei he Potungāue Ako ʻa e Siasi. ʻE fakahoko ʻa e lēsisita ʻo e ngaahi ako lotoloto ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa ia fakahoko ki Vainī, Pea, pea mo Houma, ʻo kamata ʻi he Mōnite uike kahaʻu, Mōnite 10 ʻo Sānuali. Kuo fakamoʻoniʻi ko e lelei taha eni, feʻunga taha ki heʻetau fānau, pea ʻoku kole atu ke mou fetuʻutaki hake pē ki he ngaahi ʻapiako takitaha ki Pea, Houma, pea mo Vainī. Mou kātaki ʻo lava hake pē ki he ngaahi ʻapiako, ʻi ai pē ʻa e kau puleako mo e kau ngāue, fakahoko ai ʻa e lēsisita. Fakatokangaʻi ange, ʻoku ʻi ai ʻa e faingamālie kiate kinautolu ʻi Nukuʻalofa ke afe hake pē ki he holo Kolisi Kuini Sālote, ʻe fakahoko ai ʻa e lēsisita ʻa e fānau ako ʻi he ngaahi ako lotoloto ʻo e Siasi ki he taʻu ni. Mālō mo e fakaʻapaʻapa mei he ngaahi ako lotoloto ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Maʻu heni ʻa e fanongonongo mei he Vaʻa Fetuʻutaki ʻo e Siasi, he teu ko ia ʻo e tohi kakai lahi ʻa e Siasi, māhina ka tuʻu, ʻi Fēpueli. ʻUluaki ko e fakamālō, fakafofongaʻi atu e fakamālō mei he Vaʻa Fetuʻutaki ki he ngaahi faiʻanga lotu kotoa pē ʻi Tonga ni. Naʻe lava hono fakanofo lakanga ʻo e kau ʻōfisa tohi kakai ki he tohi kakai lahi 2022. Mālō e tokoni mo e fakakakato hotau fatongia ki he ngāue fakasiasi mahuʻinga ni. Hono ua ko e fanongonongo ki he kau faifekau mo e ngaahi potu siasi kotoa pē ʻi Tongatapu ni pea mo e ngaahi vahefonua ʻi tahi, ʻa ia naʻe aʻu atu ki ai e fetuʻutaki ʻo fekauʻaki mo e fakataha teu ʻuluaki ʻa e kau ʻōfisa tohi kakai. Naʻe fakaʻaho ʻa e ngaahi fakataha ni ki he Tūsite mo e Tuʻapulelulu ʻo e uike kahaʻu, ʻaho 11 mo e ʻaho 13 ʻo Sānuali. ʻA e kātaki ʻo fakatokangaʻi ange ʻe mohe tolo e ngaahi fakataha ko eni mei he uike kahaʻu ʻo tuʻunga ʻi he ngaahi liliu kuo fai ki he palani ngāue ʻa e tohi kakai. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e kole ko eni ki he kau faifekau ke mou kātaki fakamolemole ange muʻa ʻo fakaongo atu ʻa e liliu ko eni ki he kau ʻōfisa tohi kakai ʻi homou ngaahi siasi takitaha. Ko e fakaikiiki ʻo e fakalelei ni ʻe toe fakaongo atu ia ʻi he uike kahaʻu, ʻaho Mōnite pea mo e ʻaho Tūsite, kae ʻumaʻā ʻa e polokalama haafe houa ʻo e uike kahaʻu. Mālō mei he Vaʻa Fetuʻutaki. Polokalama Kalofiama ʻAmanaki, fakafofongaʻi atu pē ʻōfisi ʻo e Palesiteni, kae ʻumaʻā ʻa e polokalama Kalofiama ʻAmanaki mei he Vaʻa Fetuʻutaki, ʻa e fakamālō loto houngaʻia ki he kau faifekau mo e ngaahi fāmili Naʻa tau fengāueʻaki mo angalelei ʻo tali ʻa e fakahohaʻa atu ki he tataki ʻo e lotu fakafāmili Kalofiama ʻo e taʻu kuo tau toki sītuʻa ki ai. Mālō e teu fakalaumālie ʻoku foaki ʻe he ngaahi ʻōlita fakafāmili ʻa ia kuo ongona mo hā atu ʻi he ʻatā mo e ngaluʻea mo e ope ʻi he ngaahi loto fale fakafāmili ʻo e Siasi ʻi Tonga ni pea mo tuʻapuleʻanga. Fakamālō atu. Ka ʻi he uike kahaʻu, ʻe hoko atu ʻa e polokalama lotu fāmili Kalofiama ʻAmanaki he efiafi Pulelulu kahaʻu, ʻaho 12 ʻo Sānuali. ʻOku ʻi ai e kole ki he kiʻi fāmili mei he Siasi Uēsiliana ʻi Halavave ke nau tataki mai ʻa e lotu fakafāmili ʻo e uike kahaʻu. Polokalama Hunaki Fakatokāteline maʻa e toʻutupu he Sāpate ʻoku tau hanga ki ai, fakahoko atu ia ʻe he talēkita ʻo e Potungāue Ako Fakakalisitiane, Faifekau Fili Faʻasia Lilo. Ko ʻetau tohi fanongonongo kuo tūʻuta mai ia ki Tonga ni mei Nuʻu Sila. ʻOku ʻi ai e ngāue ʻe tukuange mai mei he Potungāue Kasitomu, ʻe lava ke tufatufa atu ʻi he uike kahaʻu. Fakatokangaʻi ange ko e tohi fanongonongo ko eni, ʻamanaki ke tufa atu, naʻe ʻamanaki ke ʻi Tonga ni ia kimuʻa he Kilisimasi. Ka koeʻuhi ko e kaniseli ko ia e vakapuna ʻi he puna ko ia e Moʻunga Afi ʻe he ongo hunga, ko ia ne toe toloi ai ʻo taki mai e tohi fanongonongo pea mei Nuʻu Sila, ʻa ia ʻoku paaki ai, ʻo toki lava ke toki tufatufa atu ʻi he uike kahaʻu. Ko e ngataʻanga ia e ongoongo mo e ngaahi fanongonongo ʻo e polokalama haafe houa ni. Ka ʻi he faingamālie ko eni ʻe fakahoko atu ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ʻa e fuofua talatalaifale fakalaumālie ʻo e polokalama ni ki he taʻu foʻou ni. Ko ʻene fakataukei fakatau sipi maʻa e Siasi ʻi he kamataʻanga e māhina ni mo e taʻu foʻou ni. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Toko Mafimafi, pea pehē ki he Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu mo e Fale Tupou mo Haʻa Moheofo. Tapu ki he houʻeiki ʻo e fonua, mo e kau matāpule, pea pehē ki he kau taki ʻo e puleʻanga mo e lotu, mo e nofo ʻa kāinga pea mo e ngaahi fāmili. Tapu ki he ongo palesiteni mālōlō mo e kau taki lotu, pehē ki he sekelitali lahi, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau sea mo e kau faifekau pule, mo haʻa faifekau, setuata, ʻi he ngaahi vahe fonua pea mo e ʻotu Tonga ni, pea aʻu foki ki he ʻotu muli na. Ko e ʻaho ni moʻoni e fakatalutalu, kuo faiva ola e taʻehāmai, pea kuo tau taʻimālie mo monūʻia ai pē ʻi he taʻu foʻou kuo tau kamata ni. Tau kau kotoa pē ke fakafetaʻi mo fakamālō, fai ki he Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ke kau kotoa e kakai ʻo langi na, pea kau ai foki mo kitautolu kotoa pē ʻi māmani. Ko e ivi mo e loto ia kuo tau fiefia ai he taʻu foʻou ni. Ko e fakafetaʻi pē mo fakamālō, pea ʻoku fai ki langi, pea fai ki māmani ʻetau fiefia. Pea taau pē ia ke fakamālōʻia e ʻOtua, he ko ʻetau moʻui mo ʻetau tolonga ko e taimi siʻi. Kae fakafetaʻi heʻene tauhi lelei mo fakahaofi mai kitautolu ki he taʻu foʻou ko eni. Ko e taʻu foʻou ni ʻoku ʻi ai pē hono fili ke tā mo hono kavenga ke fua. Pea ʻoku tau ʻamanaki lelei pē ʻe ʻikai ke liʻekina kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea kuo pau ke tau falala pē ki ai, he ko e ʻOtua pē ʻa hotau monūʻiaʻanga. Ko e ngaahi koloa kehekehe ʻo e pō leʻo naʻa tau kau kotoa ki ai, ko e fakamālō pē mo e fiefia. Pea ko e meʻa tatau ʻi he uike lotu kuo tau toki feia ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ni. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku mahuʻinga ke fakamāʻopoʻopo ki ai e ngaahi pō leʻo mo e ngaahi houa lotu ʻo e uike lotu, ko e toe fakamanatu pē ki he Siasi mo kitautolu kotoa pē, ko Sihova pē ko hotau ʻOtua, ko ia pē taha ʻoku tuʻu ai, pea taulaki ai ʻetau falala, pea mo ʻetau meʻa kotoa pē, pea maʻu ai pē. Ko e ngaahi pole ʻo e taʻu foʻou, naʻe fai kotoa pē ʻi he ʻamanaki lelei, ko Sihova naʻa ne tataki, mo tau ikuna ai e taʻu kuo ʻalu. Pea ko Sihova ai pē te ne poupou mo tataki, te ne fakaivia mo fakamonūʻia ʻa e taʻu foʻou kuo tau kamata ni. ʻOku ʻikai haʻatau meʻa ʻe ala māvae mo e ʻOtua. Ko e ʻOtua te tau feʻao he taʻu ni. Ko e ʻOtua te ne fakaivia mo fakakaukaua ʻetau ngāue mo e ʻamanaki kotoa pē. Pea ko e ʻOtua ai pē te tau taumuʻa ki ai, mo pukepuke ki ai ʻa e Siasi, kae ʻumaʻā e fāmili mo ʻetau meʻa kotoa pē. Tauange kuo ala lava ke tau toe fakapapauʻi ʻa e moʻoni ko ia ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ni. Pea te tau fononga atu ai pē ʻi he taʻu ni mo e talanoa pē ko ia. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai ʻa ʻetau ʻamanaki mo ʻetau meʻa kotoa pē. ʻOku ou fie fakatokangaʻi atu ʻa e ngaahi meʻa siʻi ko eni he kamataʻanga ʻo e polokalama ʻo e taʻu foʻou ko eni. ʻUluaki, ko e ngaahi kaveinga lotu ʻo e taʻu ni ʻoku ʻikai hano tuʻutuʻuni, ke ʻosi pē uike lotu pea tuku ai ʻo ʻikai toe fai ha tokanga ki ai. ʻOku ou tapou atu ki he ngaahi fāmili mo e siasi, fakamoʻui mo toutou fakamanatu pē ʻi he faingamālie kotoa pē kuo ala lava ʻa e ngaahi kaveinga lotu, ʻi he lotu fakafoʻituitui, pe ko e lotu fakafāmili, pea pehē foki he lotu ʻa e siasi. Ko ʻetau moʻui lotu ʻi he taʻu ni, ʻe mālie pea fakafiefia. ʻO kapau ʻe faifai atu pē, pea pehē ha taha ia ʻi hano taimi pau, ʻi ha uike kakato, ke ne toe fai pē ʻe ia ʻa e lotu ʻo e pongipongi mo e ngaahi efiafi, mo e ngaahi kaveinga ʻo e uike lotu kakato. Ke ne toe fai pē ʻa e lotu, mo e fakafetaʻi, mo e hūfia. Pea ʻikai hoko e ngaahi kaveinga kuo tau lotua ko ha meʻa pē ʻo e kamataʻanga, ka ko e meʻa ke kaungā fononga mo kitautolu ʻi he lolotonga ʻo e taʻu. Te tau fakatokangaʻi pē, ʻoku hangē pē kuo holo atu e ngaahi fakafiefia ʻo e Kilisimasi. Naʻa tau maheni mo ia ʻi he ngaahi tā meʻalea, kae ʻumaʻā e ngaahi hiva, mo e ngaahi ifi. Kuo kehe pē ʻa e ʻaho ia. Ko e faʻahinga fakafiefia ʻo e ʻaho lotu, ʻoku ʻikai ke hangē ia ko e ngaahi ʻaho naʻa tau maheni mo ia. Ka ko e fehuʻi, ʻoku toe ʻi ai nai ha meʻa kehe ki heʻetau aʻu ki he faʻahitaʻu ʻo e Kilisimasi mo e ʻaho lotu, te ne kei pukepuke ʻa ʻetau fiefia mo e fakafetaʻi ʻoku tau maheni mo ia? Naʻe tuʻutuʻuni ʻa e faingataʻa fakamāmani lahi ʻo e kolona ki he feʻiloaki fakataʻu ʻa e siasi he ʻuluaki ʻaho, ʻa ia kuo tau maheni mo ia. Ke tau ʻahiʻahi feʻiloaki pē fakakolo mo ʻetau kau toulekeleka, mo e kau vaivai, mo e kau faingataʻaʻia. ʻOku mālie pea fakafiefia e ngaahi kolo naʻa nau fai e kiʻi fatongia ko ia. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he ngaahi potu siasi ko ia, ʻikai ke u lave ki he ngaahi hingoa. Kae huanoa ha fiefia e ngaahi fāmili mo kinautolu naʻe aʻu atu ʻa e feʻiloaki ʻo e taʻu ni ki honau ngaahi loto fale. Kiate au ko e kelesi lelei ia kuo tau ʻinasi ai. Pea ʻoku ou pehē ko e ngaahi meʻa lelei ia ke tau fakakaukau ʻe ʻaonga ke tauhi maʻu ʻi heʻetau hoko atu ki he kahaʻu. Ko e taha e ngaahi koloa fakalotolahi ʻo e uike lotu ʻoku ou fie talanoa siʻi pē ki ai. Ko ʻetau fai ʻa e lotu, pea ke ʻoua ʻe fakafalala ai pē ʻetau feinga ki he ngaahi tāpuaki ʻo e moʻui, ki he ngāue pea mo e lotu ʻa e taha kehe. Kuo lava ʻetau uike lotu, pea naʻa tau lotu kotoa pē ki he lelei maʻa Tonga mo e siasi pea mo e fāmili. Pea hangehangē ko ʻene lava ko ia, pea lava ai pē tokua mo hono haʻamo ʻo Tonga ki he taʻu kakato te tau toki hoko atu ki ai. Hili pē ʻa e uike lotu ʻe ʻi ai e tokolahi ʻe mālōlō ai pē ia mei he lotu falelotu, ʻo tali pē ke fua ʻetau kavenga mo poupou fakalongolongo pē ki heʻetau ngāue. ʻOku ʻikai ha lao ke fakapōpulaʻi ʻa e lotu. Pea ʻoku ou fakamālō atu pē kiate kimoutolu kuo tauhi ʻa e ngaahi houa lotu ʻi he uike lotu. Pea ʻoku tauʻatāina pē e founga ke fai ai ʻene feʻao mo feohi mo hono ʻOtua ʻi he lolotonga ʻo e taʻu. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu, ʻoku mahuʻinga ke tau ongoʻi mo tui ʻoku tau takitaha moʻua, ke tau takitaha fai ʻene lotu maʻana mo hono fāmili. ʻOku ʻi ai hoku fatongia makehe ko e tamai, ke tokanga ki heʻeku lotu mo tauhi ki hoku ʻOtua. Pea mo e lotu mo e tauhi ʻOtua hoku fāmili. Ko e fakaafe tatau ki he faʻē, faʻē, ko koe ʻoku ke moʻua ke tokanga pē, pe ʻoku fēfē ʻa e moʻui lotu hoʻo kiʻi fānau. Tokanga ki ho loto fale, ke mahino ʻoku fiefia mo malu ho fāmili he taʻu foʻou kuo tau kamata ni. Ko e kaveinga ʻo e māhina ni, ʻoku tau takitaha tauhi ʻene kovinānite ki he kamata foʻou. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu ke tau takitaha tuʻutuʻuni ki ha meʻa lelei ke kamata foʻou ai he taʻu ni. Pea ʻahiʻahi ke fakaivia ʻa e kamata foʻou ko ia ke ma tauhi foki lolotonga e taʻu. ʻOku tau fai pehē maʻu pē, pea ko e vaivai pē ia ʻo e moʻui. Ke tau māfana ke fai ha meʻa lelei, pea taimi siʻi pē kuo fakamomoko atu ʻa e māfana ki ai, pea iku ʻo tuku ai pē. Ko e pole ʻo e māhina ni, ke tau kovinānite ke kamata foʻou. Ko e ngaahi meʻa pē naʻa tau ʻahiʻahi pea ʻikai lava fakakakato, tau toe kamata foʻou. Koeʻuhi ke toe toʻo hake e ngaahi meʻa lelei ʻoku tau mahuʻingaʻia ai, ʻo toe ʻahiʻahi ke kamata foʻou pē. Toe fai pē meʻa ʻoku tau tui ʻoku lelei, ka kuo kiʻi moʻutukua mo taʻetokanga ki ai. Tau kamata foʻou pē. He ʻoku lelei ange ke toe kamata foʻou ha meʻa lelei kuo moʻutukua, ʻi hano tuku ai pē ʻo ʻikai ke toe fai hano tokangaekina. Ko ia ʻoku ou fokotuʻu atu ke kau ʻi he ngaahi meʻa ke toe kamata foʻou, ʻa e pau ke tau takitaha tuʻu hake ʻi hono loto fale ʻo hono fāmili, ʻo fai hono fatongia totonu, ko e tokangaʻi ʻa e moʻui lotu ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi hoto loto fale. Ko ʻetau moʻunofoa pē mo fakakaukau ko e meʻa ʻa e kau failautohi faka-Sāpate ke akonaki fakalotu ʻetau fānau. Mālō pē siʻi fai ʻa e kau failautohi faka-Sāpate ia ke akoʻi ʻetau fānau. Ka ko e ʻuluaki fatongia ke lotu ʻetau fānau, ʻoku tautau ia ʻiate kitautolu ʻa e tamai mo e ngaahi faʻē mo e fāmili. Kuo pau ke tau tomuʻa tokanga ke akonekina ʻetau fānau ki he ngaahi tokāteline ʻo e lotu faka-Kalisitiane, pea tau tomuʻa tokanga ke fakahinohino kiate kinautolu ʻa e tōʻonga moʻui mo e anga fakaʻotua ʻoku feʻunga mo e meʻa ʻoku tau tui ki ai. Ko hotau ʻuluaki fatongia fakalotu pē ia naʻa tau fakapapau ki ai, ʻa e tamai mo e faʻē, ʻa e siasi mo e fāmili, ʻi he papitaiso ʻetau fānau. Naʻa tau talaʻofa te tau akonekina, naʻa tau talaʻofa te tau fakaʻaliʻali ha tōʻonga moʻui feʻunga ke moʻui fakalotu ai ʻa ʻetau fānau mo hotau fāmili. ʻOku totonu ke tau fakakaukau ʻoku toki fika ua mai ʻa e kau faifekau mo e kau failautohi faka-Sāpate, ʻe toki fika ua mai ʻa e tokoni mei he kau tauhi ʻaho. Ko koe tamai mo e faʻē, mo ʻofa mai ʻo ongoʻi ʻoku mo moʻua, ʻi he lea faka-Pilitānia, ʻoku mo responsible ki he lotu hoʻomo fānau pea mo hoʻomo fāmili. Mālō ʻaupito kapau ʻoku siʻi takai holo e kau failautohi faka-Sāpate ʻo kumi ʻetau fānau ke ʻoange ki he lautohi. Mālō ʻaupito kau failautohi ʻa e fakamaileua ko ia. Ka ko e pole ke toe kamata foʻou tamai mo e faʻē, ko e fatongia tefito ia ʻo kimoua ke mo tokanga ke lotu hoʻomo fānau. Tokanga kimoua ke ʻave hoʻomo fānau ki he lotu, pea ke akonekina he tōʻonga ʻo e moʻui faka-Kalisitiane, ko e tefitoʻi fatongia ia ʻo kitautolu ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Pea ko e ui ia ʻoku ou fai atu ki he loto fale kotoa pē, ke tau kovinānite foʻou muʻa, ke toe kamata foʻou pē. Tau toe tuʻu hake kotoa pē ʻo ongoʻi ko hotau fatongia totonu ke fai, tamai mo e faʻē mo e mātuʻa. Ko e moʻui lotu mo e ʻulungaanga fakalotu ʻetau fānau, ko hotau tefitoʻi fatongia ia fakaʻapi mo fakalotofale ki hotau fāmili. ʻI he toenga ʻo e taʻu ko eni mo ʻetau kaveinga fakakonifelenisi ke fakafoʻou ai hotau ngaahi fāmili, ʻoku ou tapou atu mo naʻinaʻi ki he siasi ke tau toe kamata foʻou pē muʻa. ʻO kapau kuo moʻungaloa ke tau fetokoniʻaki, ke tau takitaha tokanga ki he moʻui lotu mo e anga fakalotu hono fāmili, ʻoku tau tokanga ki he ako ʻetau fānau. Pea ko e meʻa totonu ʻaupito ia ke fai, ko e fatongia ia ʻo e tamai mo e faʻē ke tokanga ki he ako. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu, ʻoku lelei ke tau tokanga ke moʻui lelei hotau fāmili, ʻetau fānau, pea ʻoku lelei, pea ko e meʻa totonu ke fai ke tau tokanga ki he moʻui fakalotu ʻa ʻetau fānau mo hotau fāmili. Kapau he ʻikai ke tau tokanga tautolu ki ai ʻi hotau loto fale, pea ʻoku tau ʻamanaki pē he ʻikai ke fuʻu ivi lahi ʻa e ngaahi tokoni kehe ʻe fai mei he kakai kehe ʻo e siasi mo e nofo. ʻOku ou kole atu ki he kau faifekau mo e ngaahi vahefonua, pea mo e ngaahi potungāue kotoa pē ʻa e konifelenisi, ki he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ke tau fengāueʻaki kotoa pē ki he lelei mo e lotu, ki he ako mo e moʻui fakalotu ʻa ʻetau fānau pea mo ʻetau fāmili. Pea ke tau fakamolemole ala, kitautolu ʻa e tamai mo e faʻē mo e mātuʻa. Tuʻu mai ʻo hapai ho fatongia fakaʻotua, naʻe finangalo ai ʻa e ʻOtua ke ʻoatu e ngaahi meʻaʻofa ni kiate kimoua ke tauhi ʻi homou loto fale. Ko e aʻu ki he konifelenisi ʻo e taʻu ni, matamata ʻe liliu ai ʻetau kaveinga ngāue. Ka ko e faingamālie fakaʻosi ko eni ʻo e taukave ke fakafoʻou ʻa e fāmili, ʻoku ou kole atu ke tau ala kotoa pē ki hotau fatongia totonu ke fai, pea tokoni mai e Laumālie Māʻoniʻoni ke tau ikuna, he te ne kau mo ʻetau ngaahi feinga kotoa pē. ʻOku ou talamonū atu ki he tauhi fatongia ʻoku fai mei he ngaahi vahefonua, kae ʻumaʻā e ngaahi siasi fakakolo, kae pehē ki he ngaahi loto fale ʻo e fāmili. Kau toe ʻai atu, kau Uēsiliana, tuʻu hake ʻo toe fai kovinānite foʻou, ke kamata foʻou ʻa e tokanga, ke lotu ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi hoto fāmili, ke ako, ke moʻui lelei, pea ke nau anga fakaʻotua, pea ko e fatongia totonu ia ke fai, ke fakafoʻou hotau fāmili, ʻi he taʻu fakakonifelenisi ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mo e talamonū ʻo e taʻu foʻou, ke tau ʻinasi kātoa ai pē ʻi hono ngaahi tāpuaki. ʻĒmeni. Ke tau fakaʻosi, ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.